frontières. J'aimerais élargir les frontières de mon univers. J'aimerais abolir les frontières avec elle. Cet espace-temps, cet espace et ce temps. Le droit de rêver. Un texte de Jadwiga Skuzbakowska. J'espère que j'ai pas éraflé son nom. Écoute. Écoute la vie. Ce sont des frontières à accepter ou à franchir. Et bien qu'il y ait toujours quelqu'un à te décourager, sois comme le soleil qui ne cesse pas de briller, même voilé par des nuages les plus denses. Alors nous enchaînons avec un texte de Suzanne de Rêve. Mes illusions perdues. Mes illusions perdues. Plus pauvre qu'en ma jeunesse je suis, et mes cheveux coupés. Pour vêtir un roi nu, n'est qu'un maigre édredon que chacun tire à soi. Et quand sur vous, mes frères, les mâchoires d'acier des frontières se ferment, j'appelle encore. Blanche est ma voix, noyée dans le grondement du flot, blanche. La supplique qui monte des radeaux, accrochée à nos flancs, au bout de leur errance. Blanche la plainte, qui fuse des barbelés, le cri du sang, épandu sur la neige. Et sous les bombes, les gravats, les villes qu'on assiège. Blanches d'horreur les pupilles, blancs les membres brisés. Mes illusions perdues. À Kaboul, Ispahan, Téhéran, blanc le cahier d'écolière, blanc le niqab et le linceul, la corde et le nœud coulant. Et quand sur vous, mes sœurs, les mâchoires d'acier des prisons se referment, j'appelle encore. Par-delà les frontières, blanche est ma voix. Et un texte, le premier d'une série de textes de Franciane Guénéguès, qu'on voit souvent nos événements venir, qui ne pouvaient pas être présentes aujourd'hui. Et il y a un texte terriblement d'actualité, Kiev ou Kiev. Kiev ou Kiev. La frontière entre les mots devient un gouffre béant. Quand mon nom s'écrit en ukrainien ou en russe, Kiev pour les amoureux de l'Ukraine, et Kiev pour ceux qui vénèrent la mère des villes russes. Ai-je accouché d'un enfant matricide poursuivi par les furies? L'Oreste russe veut-il venger la mort d'un père, celui qui voulait engendrer toujours plus d'enfants? Ne suis-je qu'une génitrice, un fleuve, qui donne naissance à des villes, qui a fait naître Kiev, la ville orgueilleuse si belle, qui se mire dans le Dnipre majestueuse? Quand j'étais Kiev, j'éblouissais le promeneur par mon faste. J'étais la ville brodée d'or sur mes églises, mes monastères. Sainte-Sophie, Saint-Michel, dite au toit d'or, et tant de monuments religieux. Les lores creusés dans les grottes où dorment les corps des saints. La lore Petchercho et des gisants depuis plus de 10 siècles. Et aussi les monuments sans Dieu, athées, pour qui Dieu est mort. Mais quand j'étais Kiev, je buvais de la bière, de la vodka, et les écrivains et une ribambelle d'artistes me célébraient en riant, quand ils trébuchaient encore dans la ruelle Andrivski, sous les regards amusés des vendeurs de Pissanda et de Vareniki, des œufs peints pour les yeux et pour rappeler la religion, et ces gros raviolis pour faire bombance et oublier les famines d'autrefois. C'était avant le matricide, avant la vengeance d'Oreste et d'Alcméon, avant que Néron ne tue Agrippine à la face du monde. Maintenant, je suis un champ de ruines et de gravats. Où sont mes femmes si belles, brunes ou blondes sous leur couronne de fleurs, et dans leurs costumes traditionnels, virevoltant sur la place Médan? Que sont devenus les lieux où l'heure s'étalait en miroir des cieux? Le musée Vaïve, l'opéra, le monument de la princesse Olga et tant d'autres vénérés. Les monuments par dizaines se sont effondrés sous les bombes du mauvais fils. Ceux d'hier, ceux d'aujourd'hui, ceux du ciel, ceux de la terre. Ma colère a détruit la statue de l'amitié entre la Russie et l'Ukraine.
où la tête de l'ouvrier russe est décapitée et n'est plus que métal écrasé. La Dipre qui menait des varègues aux Grecs autrefois est moribonde, comme une mère épuisée d'avoir enfanté Dieu et démon. Kiev ou Kiev, la frontière entre les deux mots est ténue. Mais je résiste et je veux rester la capitale bien-aimée de l'Ukraine. Bleu et doré comme mon drapeau, azur et blé mûr. Le fils maléfique chassé loin de mes frontières de terre et d'eau. Comme un ours enfin prisonnier de sa tanière, loin de mes frontières. Maintenant, je suis Kiev. Un texte de Franciane Gueneuil, L'arbre de l'Annepique. Étrangement, un ruisseau coulait sous la vieille masure en pierre, frontière gloutante entre les deux communes, l'une, Locmaria, orientée vers la terre, l'autre, Plougonvelin, attirée par la mer toute proche. Étrangement, un arbre, un chêne plus que centenaire, avait poussé dans la maison, près du ruisseau gloutant, près de la haute cheminée de granit, et avait crevé le toit sur lequel il s'était déployé, avec les 5 ramifications énormes du tronc, comme la main distordue d'un géant. Cette maison cachée par d'immenses châtaigniers effrayait les enfants. Ils inventaient des drames qui se seraient déroulés dans l'arbre gigantesque. Un ogre aurait emporté des enfants désobéissants. Un couple de vieux taiseux y habitait, leur dos aussi tordu que l'arbre, puis ils sont morts l'un après l'autre. Qui d'abord, qui ensuite, on ne le savait pas. Aujourd'hui, la maison est abandonnée, la broussaille victorieuse a envahi les murs qui se délitent sous les tempêtes. Le ruisseau coule sous les ruines comme jadis. Étrangement, l'arbre continue de monter vers le ciel et le tronc aux 5 branches d'engloutir les enfants désobéissants. Un autre texte de Franciane, Le beau jeune homme à la sirène. Jeune homme beau comme un éphèbe part, quitte ses eaux. Il a plongé dans l'océan et il entend une voix envoûtante féminine qui l'appelle. Qui es-tu, toi, qui me parles dans cette lumière aveuglante? Je ne vois personne. Je suis une des dernières sirènes, hélas. Mes sœurs ont disparu dans les abysses, empoisonnées par la pollution, et moi je risque aussi de m'éteindre. Je suis devenue invisible, pour ne pas que tu vois mes cheveux blancs devenus épars, et mes écailles abîmées. Mais je ne crois pas aux sirènes. Elles sont nées de l'imagination des marins et elles sont entrées dans les livres avec Homère. Quelqu'une me joue un mauvais tour pour m'effrayer. Non, beau jeune homme, le monde des sirènes existe vraiment. C'est le royaume des femmes où enfin elles peuvent exister sans être soumises aux hommes. Sur ta terre, elles ne sont que servantes, obéissantes aux fantasmes des rêves masculins. J'aime ta voix. Montre-toi, mystérieuse dame. Je veux connaître ce royaume des femmes. Non, la vie au fond de la mer n'est pas pour toi. Regarde, les algues brunes, rouges et vertes ont cédé la place à des lambeaux de plastique, et souvent des hameçons me couvrent de cicatrices. J'ai perdu la beauté des sirènes qui enchantèrent Ulysse et ses compagnons. Je voudrais tant te voir une seule fois. Tu me plais, beau jeune homme. Je pourrais me montrer à toi si en remontant, et ce serait ma condition, tu ne te retournais pas pour me regarder encore. Mais je sais que tu le feras, et donc tu mourras. Les livres des anciens disent ces récits où celui qui part ne peut pas s'en empêcher. La femme de Lot dans la Bible est transformée en statue de sel. Orphée perd définitivement Eurydice, reparti au royaume des morts. Pour toi, c'est la mort, et tu es si jeune. Une troisième fois, il la supplia. Laisse-moi te voir et te toucher une seule fois, et puis je partirai. Non, beau jeune homme, mais je vais faire un pacte avec toi. Tout ce que tu veux, mais hâte-toi de me le dire, car il est temps que je remonte. Bientôt, mon cœur ne pourra plus battre et mes poumons respirer.
C'est celui de me promettre de nettoyer toutes les mers et océans du globe, et après tu me verras et tu m'embrasseras. Et il promit, certain d'y parvenir, et il remonta vers le royaume des humains. Chaque année, il plonge dans la mer, au même endroit. Mais il sait maintenant qu'il n'aura jamais fini son gigantesque travail et qu'elle ne viendra pas encore cette fois. Ses cheveux ont blanchi, mais il est toujours aussi beau à cause de l'amour qu'il ressent pour sa sirène. Il est devenu le Sisyphe des mers qui les nettoie sans relâche, pendant que les humains les salissent sans pitié. Et il continue à espérer qu'un jour, peut-être, sa sirène... Mais la frontière reste sacrée. La mer appartient pour toujours au monde de l'au-delà, celui de la sirène invisible qui s'offre, mais se dérobe éternellement. Un autre texte de cette chère francienne, décidément inspiré par le drame qui se joue aux portes de l'Europe. Ukrainien. Je suis ukrainien, l'Ukraine. Mon nom prédestiné signifie à la frontière. Entre la déesse Europe et l'ours russe affamé, Ukraine convoitée, volée mais jamais résignée. Zeus se fit taureau et le russe conquérant. Je suis Ukraine des frontières disloquées, déchirée par les guerres et les ogres. Gengis Khan y fut féroce ravageur, imité par les guerriers avides de la terre de blé. Hier et aujourd'hui, les massacres se perpétuent, par l'Occident et l'Orient, le Nord et le Sud, par l'escalier Potemkin et mes terres violées. L'ours maléfique est revenu me dépecer, mais je suis un phénix. Je suis ukrainien, l'Ukraine. Mon nom prédestiné signifie à la frontière. Je voudrais m'y blottir et respirer l'air de mes immenses espaces. Prendre le temps de prendre la kalina, le gros fruit de l'aubier, des magiques symboles de vie, de virginité et de mort, peintes sur les œufs et sublimées par les poètes. Les frontières s'étirent comme le corps d'une mère au flanc fatigué, mais riche de son histoire où elle parle des dizaines de langues. À ses enfants parfois d'apatrides, adorant qu'un Dieu, qui est un autre et mourant pour lui, qui le communisme, qui le socialisme, qui le nihilisme, je ne sais plus. Mais au moment du drapeau azur et or, ciel et blé doré, comme si le silence de la nature résonne plus fort que les armes. Si l'ours maléfique revenait me dépecer, mais je suis un phénix. Je suis ukrainien, l'Ukraine, mon nom prédestiné est frontière. Tio, Viataïou, bienvenue dans mon Ukraine dévastée. J'ai cru à la révolution orange contre l'ours insolent. J'ai cru à l'encens des églises et des monastères. J'ai cru dans le miracle de Saint Vladimir et de Sainte Sophie. J'ai frémi aux Carpates en Crimée, près des loups, près de Dobrouch, le Robin des Bois. Mais l'eau des fleuves est devenue amère et fangeuse. Tchernobyl a étendu son nuage assassin sur mes terres fertiles et mes maisons. La liste des morts s'allonge sur les murs du musée. Je voulais simplement vivre libre et jouer de la bandoura, l'instrument à 45 cordes. Mais mon chant s'est disloqué. Mes poètes ne trouvent plus leur rime. L'ours maléfique est revenu me dépecer. Mais je suis un phénix. Je suis ukrainien, l'Ukraine. Mon nom prédestiné est frontière. Je me bats pour que mes enfants s'y blottissent à l'abri du froid et des guerres. Aujourd'hui, l'ours a mordu mon flanc déjà blessé et tente de me dévorer tout entière dans sa panse énorme. Mais je résiste, mon pays résiste, enveloppé dans son drapeau azur et or. Ciel immense et épis de blé, rêvé de là-haut si bleu et d'ici-bas si doré. Moi, l'Ukraine, au chapelet de langue parlée, vers mes enfants d'ici et d'ailleurs. L'ours veut me museler, mais je crie mon désespoir au-delà de Thermopyles et de Mariupol. Exsangue, je ne peux plus me laver dans la Dniepr rouge de cadavres, mais je reste l'Ukraine, frontière palpable entre le bleu du ciel et l'épi des champs de blé. Tiro Vitaïou, bienvenue dans le pays pour 1000 ans encore. Phénix, je renais de mes cendres, j'ai chassé l'ours maléfique.